Rwy'n cofio sut dechrau efo. Fi really eisiau game there with hyn. Ond doedd fi gen fi dim arian. Oedd fi'n mewn blwydd fi'n dod lan, but fi'n methu aros. Mae'r siawns i cael chepach o gym dal, fi ddim cael digon arian fe. Am fisoedd nawr, mae Damien wedi bod yn dwyn fy arian cinio, a felly sa'n bwyta bron dim. Rwy'n lwcus fod un o'r gweithwyr yn y siop yn fy helpu. Roedd rhaid gwneud rhywbeth. Roedd fy nheulu yn cael problem ariannol, ac oedd babi ar y ffordd. Felly, roedd yn amser gwael i colli fy swydd. Roeddwn ni'n ofni dweud fy rhieni, ond os oedd fi wedi dweud wrth yn gynharach, efallai bydd popeth yn trwy mas yn iawn. Pam daeth y bach yn lan i fi, roedd fi'n meddwl am beth i'w wneud. But, oedd fi'n iawn, oedd fi'n bach yn really neis. Dwi'n fod yn gwir am beth digwyddodd. Rwy'n cofio meddwl fod fi mor lwcus. Trafodais efo'r dynes yn y siop, ond clywed bachgen beth oedd yn digwydd. Dyna lle dechreuodd. Roeddwn ni'n panico pan daeth y bachgen ata. Ar ôl siarad bachgen, cyfyn ni y bachgen arch oedd yna helpu fi. Crowd ni yn beth allan nhw'n wneud, ac yn y diwedd, y bachgen ach i fewn 25 pint, a talu nôl mewn wythnosau ar ôl i fi cael arian fi nôl. Roedd y bachgen mor neis, na fa bod erioed disgwyl beth oedd mynd i digwydd. Daeth y bachgen lan ati, a gofynodd beth oedd yn digwydd, ac esboniais, ond sa'n siŵr pam. Gwenodd y bachgen, a dwedodd all fy helpu, a roddodd arian i fi, a dwedodd all fi dal i fy nôl mewn wythnos. Oedd popeth yn edrych yn iawn. Roedd o'n ymddo mor neis, ond nawr yn gwybod faint mor hyllt oedd yn gallu ymddwyn. Dwedodd gallwch benthyg rai arian i cael tan fi cael swydd. Dwedodd gallwch dalu yn ôl mewn ychydig wythnosau. Roedd fi ar y ffordd i siarad gyda'r bachgen oherwydd na oedd fi'n wedi cael digon o arian pen blwydd. Arosodd y bachgen yn gyfeillgar a dweud fi dod â arian wythnos nesaf. Doeddwn ni ddim wedi cael arian sbar eto, felly roedd rhaid i fi dweud byddaf yn talu fy nôl wythnos nesaf. Dwedodd bod hynny'n iawn. Ar ôl wythnos, nid oedd yn cael digon o arian i dalu fy nôl. Dwedodd fod popeth yn iawn. Roedd dim rhaid i fi poeni. Oherwydd bod bachgen wedi bod mor neis, penderfynais i wario arian, ac oedd fi'n fynd i sbonio a phalu wythnos nesaf. Ond pan nes i draw lan a sbonios, trodd y bachgen, gweiddodd, rhegodd, a dwedodd fi dod â arian i gyd neu bydd trouble. Ar y ffordd i weld o, wnaeth Daniel cymryd fy arian eto, a felly roedd rhaid i fi esbonio. Tro yma, roedd pethau yn wahanol. Ymasododd y bachgen arnaf. Dwedodd i ddod ar arian, neu bydd yna problem fawr. Yr wythnos nesaf, roedd gen i ychydig o arian, ond dim digon. Roedd fi'n meddwl popeth yn iawn. Ond roedd y bachgen yn mynd yn wallgo, gweiddi a strechian. O drefr gen mi arian dal i fy nôl, cyrfys lan a thalais. Cyfrodd y bachgen yr arian, a gofynodd am y gweddill. Dodais fod hyn yn bopeth, ond gwenodd y bachgen. Roedd hi'n cael ei sgamio. Am bob wythnos na thalais, roedd 5 pint cael ei roi al y bil. Roedd rhaid i fi werthu gêm, a dyna fi fy holl arian pen blwydd i talu nôl y dyled. Roedd rhaid i fi talu fy nôl, ond i wneud hynny roedd rhaid i fi benthyg arian o bobl arall, a nawr mae rhaid i fi talu nhw nôl. Rydw i wedi esbonio beth digwydd i'w fy mam, ac ar dechrau, roedd hi'n grac iawn, ond yna roedd hi'n oce. Ar ôl cael swydd newydd, rydyn ni'n gallu talu fe nôl,
ond nawr ni mewn trwbl ariannol llawer mwy difrifol. Os wyt ti neu rhywun ti'n nabod wedi cael ei effeithio gan siarc benthyg arian, cysylltwch gyda'r heddlu neu'r uned benthyg arian anghyfreithlon Cymru. Gallwch gwneud hyn trwy ffonio, e-bostio neu trwy'r dudalen Facebook. Gallwch chi wneud hyn yn gyfrinachol os ydych eisiau.